Ache thok chetum lang ji matiko thek o chetin lok tiko ko antong ke thek aret lo ne ing tang hek set jo anta. Ke jo arnita nang kelelo sarpila si Matha pamepen le jogdun lo nang etumta. Komat a leader si khayafan kaching hon thekjima longri afan kaching hon thekjima halafan le jogdun lo nang sarpi. Neke BJP si Jokpo Sarbura ate oruno doita longlo, ration card ta longlo la anta ningkang samlo neke Sarbura. BJP ta sorsa aret athai ave heno pikputa kali me pikputa puune athe penangang ke development asai ta klemlau Sita hemprek abang si van thek thela pente keche kebe atum phan inghon ong chet lasining do o e neke. lasinon ephoi ke ka prek party aphan apai pahai sinang pulo sarpi hemprek van thek jimene latum jongsi latum ta van thek the pulote lar flot nang po atheke rat atum along si jakong doke. Laso alam lo ti Sarbura lasi komat aphan si Jokpo ma Matha tek tedet lo Sarbura neke ho. Kamatha apor dolang ke sarpi pinipenap dolang apor Matha pamepen le jogdun lo nang sarpi. Chenam ta pinike poster nang ketar atum wangjitang ho, Sarbura lasi koson lo patar nang jima nang nelo. Poster ke majo a party atum tanang patar nang ti sarpi BJP atum tanang patar nang APHLC atum tanang patar nang lahi ke podun nang ne sarpi. Lahey ke ening arlo alam law sarpi mo ke jokchi ahut ke maduta nang khang unelaw komat aphan si jokchi make. Ikarbi atum pulupik pik lang ko non puanta party alam penta che bohong thek o somarateng ko. Ache thok chetum lang ji matiko thek o chetin lok tiko ko antong ke thek aret lo ne ing tang hek set jo anta. Political a subject ke fail atum si politics ke dun le ko nasi ke thek jilang ma. Apupa ong dun chotlaw ason avelaw tangka aphan chotlaw. Sarpi mar penta che bohong thek pulote ka matha kang tui o. Atum kalilo ko tiso asang hola amo ke wang venay atum lo. Constitution alam chinepen si politics ke lutbo nat si ke klem dun thek jilang. Sarpi mar pen kali sarpi buri penta che bohong polason ke. Tiso pusita enut banghini at tiso atum ke neson kali ko lupik pik chethan che pare nang jilang ko atheneta tiso pinak ke. Aho alam loko lake ante nang ke komat aphan loko ador ke sonay avut ke pipo ke. Thek reset ka Charlie ke daw atum ke lahay alam ke banga phan chethan thelaw tikaw timunga sang ho. Son lo ajak ding klue phi nang tuan thinon cheklang thulio ko son la sola marjan bang ke nang tum jong sin nang tum kelang pending sam puli tang te comment box long na pachim jani tha la pente kumane jong si follow le lang puli tang te follow da tha la pente jong si nang tum youtube long lang bom puli tang te subscribe da tha la lo la pente da so video ang thuni li salam chupo ang tum chohong ding no rabjin pen ang tum thino wani po así que aprega video long leche tong chuna. Bye bye.